kani kulinji mwera nanga wanu kulinji kodi kuboma usteri hausi kulinji nana ochuta mwazuga bwaji nagawata ziredio kuburia osusa Amalawi kulinji no mwadzuka bwanji Amalawi konse kumene muli lero pa 11 May 2026 ndabweranso ndi programu inanso ya kulinji. Zina langa ndi Vayana Chunga ndipo sindili ndekha, ndili ndi Wanangwa Chafulumira. Wanangwa wadzuka bwanji? Ndadzuka bwanji. Inenso ndadzuka bwino. 11 May imene ndikuti siku lapadera malasi ndikuti amakhala ndithu akukumbukira za Bob Marley. Koma lero tukambirana nkhani zina zikuluzikulu zimene zikuchitika mdziko muno. President Peter Mutharika anavomereza pa 8 May 2026 ku Kamuzu Paris pamene amakumana nda Malawi Red Cross Society kuti Amalawi ambiri akukumana ndi mavuto azachuma, kukwera kwa mtengo ya zinthu, kuchepa kwa ndalama komanso mavuto a moyo. Komabe iye ananenesa kuti boma lake likugwira ntchito molimbika kuthana ndi mavutowa ndipo zosatira zabwino zayamba kuoneka kale mdziko muno. Koma mafunso alipo kuti kodi Amalawi akuonadi kusintha kumeneku, kodi mavuto azachuma ayamba kuchepa, ndipo njira ndi ziti zomwe zingathandizire kubwerezesa chuma chathu mchimake mdziko muno. Nkhani yathu stabilize as we promised. Stabilize, to ask people to be patient, as I said. We're working on long term. Nobody died of hunger or eating kiteze or nyika or whatever. So that one is managed. We have the food security now. And there's no question that this coming year we're going to have a good harvest. So there we're taking control. Fertilizer, we're going to manage differently this year. We're going to start quite early, and that will be taken now. Forex, that's a challenge because the whole global economy is unstable financially. It's not in Malawi, it's unstable, so it will take some time. In 2014, when we came in, the economy was in doldrums. It was about 12 months to stabilize, 12 to 18. Now the economy is worse than it was then. It may take a little bit longer. So I want to ask people to be patient, especially some disgruntled politicians, so-called leaders, who are, I think, trying to create an unnecessary disgruntlement. That we'll work on this. We're working on it with our partners, both private and public, and international and domestic. And in due course, we'll solve the problem. Yeah, so makamaka chimene amatanthauza Mutharika analankhula mchingerezi koma amanena kuti poyamba amatsindika kuti nkhani ya mafuta imene yakhala ikutivuta kwa masabata angapo pakatipa panopa iwo akuona kuti yacheperapo, ndipo mafutawo amba madera ambiri amba kupezeka zimene boma lawo linalonjeza kuti nkhani imene yathana nayo. Ndiye anatengerapo somwayi pamwambo omwe kufotokozapo zamene zachuma zikuyendera mdziko muno. Titsindike pano kuti Mutharika anavomereza kuti nkhani zachuma pakali pano sizili bwino, komano ananena kuti izizi zikuchitika sakha kumalawi kukha kuno yayi koma ndi dziko lonse lapansi imene maiko ambiri akukumana ndi vuto la zachuma. Anapereka chitsanzo kuti mmene ankabwera mu tsogoleri wawo woyamba chaka cha 2014 anapezanso chuma chitasokonekera mdziko muno, komano zinawatengera miyezi 12 chimene chili chaka kuti abwezeretse chuma mchimake. Ndiye ulendo uno amati uno ndi apezano zoyipitsitsa kusiyana ndi 2014 kunkhani ya zachuma zimene akuona kuti tidekhe
sizatengera nthawi yochepa kuti azikonze, koma ali ndi thumjira mozikonza. Analonjeza kuti nkhani ya fetereza sivutirapo chaka chino, ayamba kupereka mwachangu komanso apezeka mwachangu. Nkhani ya ndalama zakunja forex akunena kuti imeneyo akuthamangathamanga kuti aonetsetse kuti forex ipezeke, komanso amanena zachakudya akunena kuti palibe munyengo imene imakhala yovuta ya njala amene wafa ndi njala kapena mwina anthu kudya zinthu zachilendo ngati nyika kapena chitedze. Ndipo atsindika kuti chaka chino zikuonetseratu kuti tili ndi zokolola zokwanira. So makamaka kokulu nkoti akupempha anthu kuti adekhe chumachi chiyenda bwino. Aposaidwa apa mwina asamvere ena ndale amene ati akutengerapo mwayi kufalitsa uthenga osakhala bwino kukhudza zachuma, koma iwo boma lawo likuchitapo kanthu. Mwayifotokoza bwino ndithu. Ndiye pano ndimati mwina tiyambe kupereka mwayi kwa alendo athu kuti ayikepo maganizo pa nkhani imeneyi nsanabwereso kwa iwe wanangwa. Tiyambe ndi Betha Phiri kuchoka ku Magen. Betha Phiri, mukundimva muli pa line? Ndikumva. Chabwino. Mwadzuka bwanji? Ndadzuka bwino. Ndadzuka bwino. Inenso ndadzuka bwino. Nkhani ndi imene mwayimvayi, mwina mafunso nkumati kodi inuyo ngati munthu mmodzi amene muli kaswiri pa nkhani izi zachuma, mukuona kuti zimene akuyankhula msogolelezi izo ndi zoyankhula on the ground, kodi zikufanana zimene akuyankhula ndi zimene zikuchitika pa ground, kodi zikugwirizana? Chabwino, ifotokoze kumene kuti oyambirira tikuyamikira kunena kuti president a dziko lino Excellency Professor Arthur Peter Mutharika akuzindikira kuti dziko lino likudusa machallenges ambiri akasima. Kuyambirira ndi zimene kuti akuvomereza ndipo afotokozera kuti mavutowo adali nawo, ndipo ukuyesayesa kwawo akunena kuti aonetsetse kuti zinthu zifike bwino kapena kuti zayamba kale kuchita bwino. Koma ndimafuna ndifotokozere kunena kuti lero lalikulu la mavuto ameneyi ndi ambiri, ndipo mukaona ngati Malawi economic crisis zambiri ndizofunika zikonzedwe. Choyambirira timaona kapena kuti tikuona nkhani ya ngongole, public debt, wayana komanso wamanga komanso omvera ndosamena kuti onene. Yes. Tidziwe kuti pakali pano public debt yacho ma 90% ya chuma chonse chimene chimatoka kati tripu. Zimenezi zikubweretsa kuna kuti chuma chizikhala chitulowera chifukwa ndiye kuti moti tilowese ndalama chinthu chofunikira dziko likukhala pali kuti kubweza ngongole zimene. Tabwerezanisoni nkhani imeneyo ya public debt. Tafotokoza mwati 90%. Tafotokozani kuti anthu amvese fa tikamakamba nkhani za ngongole mwina apena pake sitimalabadira kwambiri ngati dziko. Ngongole zimene dziko la Malawi lili nayo ndi pafupi 23 trillion Malawi pano. Imeneyi ndi 90%, mulingo wa 90% kwa chuma chonse chimene timapeza ngati dziko, timati GDP, gross domestic product. Muchichewa chomfabwino tikunena kuti ndi pafupifupi mabhajeti atatu amene tikhoza kukwaniritsa kuti tibweze mtandaoni kumeneyi. Ngongole zambiri za mkhamikani zimene dziko likuyenera kuti liziona kuti lifikire pa ndalama yoti siza kubwezera. Ndimangokamba gwero la mavuto ameneyi. Komanso mbali ina ndi kuperewedwa kumene timakhala nako, kuperewedwa pa nkhani za ntchito za malonda zatimati trade deficit, kuperewedwa kwa mabhajeti athu chaka ndi chaka. Timaperewedwa pa mlingo wa pafupi 10% wa chuma chathu chonse. Ndipo kuperewedwa kumeneku ndi kumene timakhala kuti chuma tisaike ndalama mu masekta amene akhoza kuthandiza chuma chiperebe.
yatimati fiscal deficit. Kungonjezera dziko linoti lili kavuto ambiri kapena lizobetsera zambiri kunkhani ya zomangamanga ma infrastructure, misewu komanso mbali ya energy kuti chigolo, ndipo modelo kapena kuti process ya chitukuko amanena kuti chitukuko chimakhala bwino kapena kuti chimakwera ngati pali infrastructure development. Ni ma challenges kuti amene mudziko nkhani zakusintha kwa nyengo iziso zimaonjezera kuti chuma chisapite patsogolo. Koma nkhani imene kuti zikaso kwambiri ngati zisi ndi kulephera kutolera ndalama zokwanira mdziko lathu lino, pamene tili ndi anthu ambiri amene amachita ntchito za malonda, pafupifupi 88% amene ali mu informal sector, amene ndalama zawo sizimalowa ku misongo kuti tikwanitse kutolera ndalama zokwanira. Na mwachidule ndimafuna ndinene kuti mavuto amene apresident afotokoza ndizoona zokha zoti, ndipo zikugwirizana ndi pamene titakhala tikuchita ngati Malawi Economic Justice Network kuti zobetchera achuma mdziko lino ndi zina ndi zimene tafotokozera pano. Ndilekezeka ipo. Mwina ndisanapite kwako Ndowe, manena kuti kodi zimene ayankhula in terms of kuti kodi boma likupanga chani kuti lithane ndi mavutowa, kodi zimene ananena mtsogoleri wa dziko lino ndi zimene zikuchitika on the ground kodi zikufanana? I think funso linali limeneyo. Mwachita bwino litu kufotokoza ndithu satani wa mavuto athu kuti kodi gwero lake ndi liti, koma pamene popo mwina musanapite kwako Ndowe tango ndifotokozerani mukuona kuti zikugwirizana kapena ayi. Ndikhozekereza kuti boma lango yambapo chabe koma mtunda udakalipo. Choyambirira akamba za kupezeka kwa chakudya, kukuza ntchito za ulimi, zimenezo zili tindizikana kuti inflation kana kuti katundu, mtengo wa katundu ukhale womvere, zatimati existing food inflation. Tsopano kupezeka kwa katundu wa zaulimi kumathandizira kuti katundu wina atsike mtengo. Koma chifukwa chakusowa kwa credit tikutha kuonabe kuti katundu wina atsindikira ngati mafuta ndi zina zotero zimakamvetsera alipenza. Amalawi akuvutikabe kuti afikire pa umoyo wawo wa tsiku ndi tsiku. Ndi zimene zikuchita pa ground ziyambiramba chabe food inflation ayikonza. Food inflation kuchepa ikakhala yotsika mulingo wake kumapangisa kuti inflation yonse ikhale kutsika. Angoyamba pang'ono komabe tidendekeza zambiri zimene Amalawi akhoza kufunika kuti azione zikuchitika. Kupezera kwa forex kufikira pano misika ya palalero imene imapezeka ndi forex kusiyana ndi banki idakachitikabe. Ananena Minister of Finance ku Parliament kuti afuna ani ndi malonda amene amachitika ndi ndalama yakunja mapalalero market. Izi kuti zinambe kuchitika pa ground. Chifukwa tikuona kuti forex yathu ndiyo perewera. Komanso ntchito za makombo zimene zimapangisa kuti forex ikhale yokwanira zinafike pa chimake bwinobwino ndithu. Chabwino. Ayi pano tipite kwa Benedicto Kondowe. Akondowe mwadzuka bwanji? Ine ndadzuka bwino. Yana mwadzuka bwanji ndi chawananga wanangwa iya ife tonse tadzuka bwino. Ndimafuna kuti inu mwina muitengere mbali ina. Betha Piri afotokoza bwino ndithu za gwero la mavuto athu, kufotokoza ndithu za public debt, trade deficit, ndi zina zonsezo kuti ku infrastructure kukuso kuli mavuto ndi zina zoterozo. Ino ndimafuna mwina mutaitengera from this angle kuti kodi ifeyo ngati dziko mwina chimativuta kwenikweni ndi chiyani ngati anthu ngati atsogoleri
kuti tipezeke kuti tidakali pomwepo nkhani ya chuma khala ngati kumangozungulira pa Chingereza amati vicious cycle, ngati kuti basi tizingoyambapo tingorekeza mwina nkhani za magesi tekupezeka nkhani za mafutazi ndi nkhani zoti sizachilendo. Governments come in, governments go out. Timakhala ngati kungozungulira nkhani zake zomwezomwezi. Tikakamba nkhani za kuba za corruption zimakhala zomwezomwezo. Inde titomanena kuti ena mwina makhala better than others, but at the end of the day ngati dziko timakhala ngati kuti kungozungulira. Inuyo mwakhala ndithu Malawi muno following these issues for some time, mutaunenapo motani? Zikomo kwambiri Ayana. Mwina nkhani imodzi imene ndi yayikulu kwambiri ndiyonena kuti ngati dziko timakanika kuti boma likhale likupitirira, imene timati continuity of government. Okay. Continuity kapena kupitirira kwa boma sikuti kumatanthauza kuti mukasintha mtsogoleri ndiye kuti ndondomeko za boma kapena china chilichonse chisinthe. Koma mukabwerera mbuyo muona kuti nthawi imene tasintha mtsogoleri zinthu zambiri zimasintha, ngakhale ma programs ena amayimitsidwa ngakhale kuti akuthandiza kapena kufikira Malawi. Ndivuto limodzi nalo ku Capitol Hill kujatu ambiri ma technocrats amakhala omwewo. I know kuti pamakhala mwina kusintha apo ndi apo ma PS, but the largest part of the civil service imakhala kuti ndi omweyo. Ndizoona, koma mukayang'ana ma PS boma likasintha muona kuti ma PS amene timati ma controlling officers ambiri amasuntha ena kuwapitisa Guantanamo. Of course mumakhala ndi ma directors. Chifukwa chosintha zimaonesa kunena kuti ma technicians at director level amakhala wopanda mphamvu chifukwa chonena kuti ndale zimayamba kulowerera. So ngakhale kuti muli ndi anthu amene ali ndi upangiri kapena kuthekera, koma upangiri wawo sumaonekera chifukwa chonena kuti environment imene tikupereka yimakhala yosayenerera. Chinthu china chimene chimachitikanso ndichonena kuti boma likasankhidwa ambiri amalephera kupanga zisankho zimene zili zoyenerera chifukwa chonena kuti mwina amafuna Amalawi awakonde pamene Amalawi in the long term amakhala akuvulazidwa. Ndipereka chisanzo chimodzi cha nkhani ya ma tax reform. Yes. Muona kuti ndondomeko zimene zutchedwa EIS ndi ndondomeko zimene sikuti zayamba panopo ayi, zinayamba mboma la Chakwera. Koma zinayimitsidwa pa zifukwa zina za ndale. Amthalika alowa mboma akuyamba ndondomeko zimene inde zili ndi mavuto amene ndiwomveka, koma ndi ndondomeko zimene zikuthandiziranso kuti ndondomeko za misonkho zilongosoke. Koma kuti asogoleratu apange zisankho zoterezi zimakhala zovuta kwambiri. Akondowe musanapite kumfundo inayo makamba za EIS ndemo unena kuti inayimitsidwa anthu ya Chakwera chifukwa za ndale. Muna tangu tifotokozerani fwa Malawi ena mwene khanga timene pomwe amagamba masamba. Mutanthauza chani? Chimene timatanthauza ndichonena kuti mukatsatira ndondomeko kapena zokambirana zimenezi sikuti zinayamba panopo, zinayamba boma lakale kuti ndondomeko zisinthe, koma implementation sidachitike chifukwa chonena kuti inuyo mukudziwa kunena kuti panali nkhani za chisankho za 16 September 2025 zimene andale amayang'ana kwambiri kunena kuti ndondomeko zimenezi zikayamba kugwiritsidwa zisintha bwanji kaganizidwe ka Malawi pa nkhani za zisankho zimene zikubwera. So ndikunena kuti atsogoleratu ngakhale amthalika mmene ali mboma akuyenera azindikire kunena kuti pali zisankho zina zimene iwo ngati mtsogoleri akuyenera apange osatengera nthawi zonse kunena kuti Amalawi aganiza zotani ngati ndondomeko zimenezi zingathandizire kuti chuma cha dziko lino chilongosoke. Koma kwa ine ndikuona kuti nkhani yayikulu ndiyonena kuti mukayang'ana kuchuluka kwa misonkho yachuluka kwambiri, mukayang'ana nkhani imene beta wanena kuti debt stock ndi yayikulu, zikumveka ndithu kuti misonkho imeneyi imayenera kuti ichitike. Koma nkhani ndiyonena kuti kodi misonkho yonseyi mukatolera muyigwiritsa bwanji ntchito ngati Katangale akupitirira, komanso ngati masalaries a anthu akusalabe pomwepo pamene misonkho ikuwonjezekera, chifukwa pakuyenera pakhale balance kuti ndalama imene munthu ikulowa muthumba mwake ifikire zinthu zina zimene zili zofunikira. Then maona kuti pamenepo pa nkhani ya misonkho pakufunika ndithu kuti pakhale
balancing yoyenerera chifukwa misonkho ndiofunika kuti tikonze misewu ndi zina zimene maibesa anena, koma mutha kutolera misonkho koma wosayigwiritsa ntchito kuti amalawi aone kusintha. Chabwino ayi mbamba mwe makaya pomwepo ndibweranso. I'll be back to you. Wanangwa wamva mene wayankhulira mtsogoleri wa dziko lino mu clip imene tinasewera ija imene adayankhula pa 8 May ku Kamuzu Palace ku Lilongwe, komanso wamva mene Bertha Phiri ayankhulira komanso Benedicto Kondowe. Iweyo ukaona ukumaona kuti amalawi agwire chiti kwenikweni, tili patipati ngati dziko. What's your analysis kuti tili pati, zikuyenda sizikuyenda, tikupambana ndipati pamene tikulephera ndipati? Tinene pano kuti ndi mmene anayankhulira Mutharika, President Mutharika, komanso anzanga awiri Bertha Phiri akumejini komanso Kondowe, zikuonetsa ndithu kuti pang'ono pakuoneka kuti mwina kachidwi kapena chikhumbokhumbo chofuna kuthana ndi mavuto amene amalawi akumana nawo kalipo kachidwiko. Koma chimene ndikuchiona ine kwambiri apapa tikukhala ngati kuti sitikuwuzana chilungamo. Ndiye mwachidziwikire kwa iwo amene akudziwa pachiwa timati chithupsa, ukakhalwatuka chithupsa ukamachilambalala osadula mutu kuti muchifinye bwino sichimakhala kuti mwathana nacho, pankati muchimakhala chikupitirirabe. Ndi zimene zikuchitika ku Malawi. Mukhoza kuona kuti zambiri zimene zanenedwa ngati zochita zabwino ndi zapamwamba chabe, ngati kupezeka kwa mafuta awotu tinene kuti amene azipezeka daily. Sono ngati tikunena kuti mafuta ayamba kupezeka ndiye kuti vutolo panabwera vutolo kuti simene alikhalepo, mafuta sakwenera sowe. Ndiye kunena kuti mafuta ayamba kupezeka sindiye kuti zinthu zasintha yayi, tikungobwerera kunomo mene timene okhalira. Imeneyo sindinganene kuti zikuyenda apopo pena pake panatisokonekera. Mwina mbali ya chakudya ndizoona kuti mbali imeneyo tachita bwino, komano monga ananenera Bertha Phiri adza mwina kumene tachita bwinoko kwambiri ndi kuyimitsa kakweredwe ka mitengo ya zinthu pafupi imene pa Chingereza amati inflation. Pokhapo tikhuzana kuti ayi bola zikuyendako bwino chifukwa choti mwina tili ndi chimanga chokwanira, ndiye chimanga chimatenga gawo lalikulu la mitengo ya zinthu kakweredwe Malawi muno. Koma chimene ndimatanthauza kuti sitikuwuzana chilungamo ndi chakuti kodi tili ndi maziko kupita kutsogolo pamenepo. Ndi ineyo sindikuonapo maziko enieni chifukwa anthu fe kuchokera kalekale chuma chathu chimachokera ku foja. Apart from foja amene panopa sakuyenda bwino, tilibe chilichonse chimene tingaloze kuti talowera uku kumene kuti kubweretse ndalama zakunja. Masamu ake ndi osavuta, ngati sitigulisa china chake kunja sitikhala ndi ndalama. Ndeti ngongole imene amanena Bertha Phiri ndiye ndi chokhacho chimene panopa tikutani tikudalira kapena kupatsidwa ngati mwa donation ndi ena zimene masuku anthu zochepa. So kupita kutsogolo maziko enieni panopa ineyo sindikuwaona kuti tili pamene tingaloze kuti tayima apa pamene pasinthe chuma cha dziko lino. Zimaoneka ngati kuti dzikoli kuti liyende makapa nkhani za chuma tayenera kupanga pa Chingereza mati radical decisions. Tayenera kusintha kaganizidwe komanso kupanga ziganizo zina zowawa zopweteka zokuti wina kumalira uku kumamutsa zokuti mukonza ziko. Ndifuna ndipite kwa Bertha Phiri aja kuti mwina atifotokozere ngati munthu mmodzi woziwa za nkhani za chuma kuti kodi what are some of those radical changes that Malawi needs to go through kuti zitiyendere. Ndiye ndibweranso kwa iwe Wanangwa. Bertha Phiri sindidziwa ngati mukundimva pa line. Ndikukumvani. Isomo kwambiri. Timanena nkhani yonena kuti mukuti muone maiko amene atuluka mu mphawi muzaona kuti pena pake anapanga ziganizo zowawa koma zinali ziganizo zona long term mwina zinawathandiza. Enanso mwina nkumanena kuti usogolero sukutithandiza koma pena kenaka unapeza kuti chuma cha sintha. Ino mukuona ngati ni madera ate amene ngati dziko we need to make radical decisions. And tikamanya ma radical decisions amene sikuti kungopachika mwina Mutharika ndi chipani chawo chimene chili mboma tukamba ngati dziko collectively kuti enera kuganiza motani mosiyana ndi metakhato upangira zinthu kuti zinthu sinthe pa Malawi pano. Ziko mukwambiri ma radical decisions ipange chani kuti chuma cha chinthe
inetu ndimafuna ndiye kuti zimene zisizikunzichitika padera ayi radical decisions ndi mindset change imene takatamba zaka zochuluka ndipo tili nayo ndondomeko imene boma lapita ngakhale boma ili linakhazikitsa ndi kuvomereza imene kuti tikapanga izi mu short term tikhala kuti chuma chathu chipite patsogolo, tikapanga izi mu medium term kapena long term tikhale kuti tupita patsogolo. So ndikumbuse pano mtengo wa Malawi kuti zinthu zimenezi ndi monga ngati number 1 kukuza ntchito za agriculture commercialization kuti no nkhani kapena ntchito ya malonda ipite patsogolo. Wayana kapena kuti wananga anafotokoza kuna kuti akukamba za agriculture tikungodalira toplako amene kupita sobwino kwambiri pakuenda bwino pa msiku. Inazo zina zimene tipeza kukuza kunkhani ya agriculture ndi zina zotero. Komanso kodi ngati dzipi tikupanga bwanji tikupereka bwanji chifukwa kwa ma foreign direct investors. A Benedicto Kondowa anafotokoza kuti zokhazi zimene zikuchitika kusanzana ovomereza EIS system imene tikuitchulayi tikungoonesa kunena kuti no ubale pa nkhani ya malonda uli pa chiopsezo. Ngakhale anthu amene angabwere kuti ma-investors abwere ku dziko koma akuona kuti pali political instability chifukwa ndi ziganizo zimene tinazipamba kalekale koma tikulephera kunena kuti no tilunjike tipite chigulu. So nkhani ya export tikuyenera tiyikuze ndithu, timangoimba nyimbo kufuna tikuze ntchito za malonda koma zenizeni tizikuchitika padzimani. Komanso kuyimitsa kutemera kwambiri nkhani ya ulimi ndikuona kuti ndi zinthu zina zimene zingabweretse chuma ku dziko lino. Mbuyomo timamva nkhani ya kukuza diaspora remittance imene kufikira pano there is a lot of informality kapena kuti ma-formal channels olunjika kunena kuti ndi ndalama zingati zimene timalandira kapena tikupeza kuchokera ku diaspora remittances. Muona kuti takhatika chaka ndi chaka komanso ndondomeko zina zosiyana zimene takhala tikuzita ku nkhani ya debt. Ngongole ina tikuyikamba kuti ndiyochoka inakunja foreign debt koma muziko lathu momwe nazo ngongole za nkhani domestic. Now radical decisions izinthu zachilendo kwenikweni. Malawi 2063 zikambati makamaka MIP1 medium implementation plan MIP1 10-year plan imene ilimo tiye tilunjike ku mining ipite patsogolo, private sector zonsezo tili nazo in black and white koma chidwi ndikufuna kuchita zinthu zimene zikutivuta chifukwa tikungozimbulira pamodzi koma zinthu zitili nazo zinakhazikitsidwa mothandizidwa ndi National Planning Commission koma aliyense akabwera afuna ayendese agenda yake. Corruption komanso kusafuna kupitisa patsogolo zinthu zimene zikuyenera zichitikire ndi amene onde ma radical decision. If nothing izikusiyana ndi mindset change imene tidazilemba kale koma kuti tingolamba kuchita ndi kupita chitsogolo. Ayi zikomo kwambiri Mayi Bertha Phiri amene onda executive director ku Malawi Economic Justice Network. Ndiye palaini pa tili ndi atolankhani amene tifuna kuti acheze ndi Malawi malo osiyanasiyana koma poyamba ndili ndi Blessings Makuwira. Blessings Makuwira, ukundimva? Enela kuno kubalaka ndikumva ni bwino kaya mazuko banji mene ku Blantyre. Ifetu kuno tadzuka bwino tacheza ndi Amalawi koma mwina poyamba uli mbaliti ya Balaka ndi wankulu. Ine ndikambe unaona kuti ndili Balaka koma Balaka amene ndi wambali ya Andiamu amene mukuza kuno kubalaka kumene mbali mene kuli Chelsea Ruangwa mbali ya Andiamu kumeneko. Kuja kumachokera Hallelujah Band kuchi. Ya mbali yake imeneyo. Chabwino tacheza ndi Amalawi kumeneko. Apa ndina Malaya awiri amene wa ndachi nyamata amene akufuna kulikirapo ndemanga pankhani imene akakupira wireless times program imene bambu kwambirira wanyamata tiuzeko sinalide kuti ndajani ndani kwa program imene ukhala kuimvera.
Nene zinanga ndi Ishmael Chimombo John kuno kubalaka kwa ndiamu. Nkhani meili pa Wireless Times mayimvetsetsa nkhani ndiyo kuti kodi inu moyo wanu mukuona kusintha kulikonse pa nkhani ya zachuma. Kunkhani ya zachuma tene kuti ndrama imene kuvuta kuti uyipeze. Kumano kunkhani ya zakudya ndimene kuna kuti kusintha kulipo. Kodi mukuona kuti boma likuyenera kuyika patsogolo chiyani pothana ndi mavuto a zachumawo? Nkhani yakulu ndi business ndi imene timadalira amalawi ambiri mdziko muno. Akanasewetsa kumbali ya business kuti business zipite patsogolo chifukwa chana kuti maka kumbali ya mitengo amalawi ambiri kuvutika chifukwa cha mitengo zomwe zachitika pakati pa tikapita koda kupeza kuti mashopu ambiri samasegula nde kuti ife timaona ngati ma black market ndi mitengo makhala yokwera business kumatizeka pena ndama kukhala nazo mthumba kumano kuti ukaoda usakaoda mapetaka umapeza kukatika mpambaka ndeni ife panatati mkaleti tapeza kuti mmene amasegula mashopu mu ife zambiri tilibe chifukwa kuti ndi amakita ija ataka kuti afesa mbali ngati kuti ayike chitetezo chokwanira pa katundu ife kuza mwina umoyo wa zachuma kuyenda bwino. Mtsogoleri wa dziko lino Profesa Arthur Mutharika adalankhulako ponaona kuti anthu ayembekezere kuti zinthu zikhala zikuyenda bwino. Inu omwe amene wanakhala president mukayembekezera kuti zinthu zikuyenda bwino. Chiyembekezo chilipo chifukwa kuti pali zina zimene anaonjeza wakwanitsa ngakhale zimasana kwanitsa zingatha kwanitsa kusimaka mozi kamozi fa apa chipoteri mwene tengana kuti ndi miyezi 6 imene takhala ukhala mwene ndi 7 kumano zina mwayo zasintha nde chiyembekezo ndi nacho kuti mwina mwake zisinthadi kutenga ndi macho amene watipasa mbuyo miyezi imene walamulira. Layana abacho nimalize ni mara imozi so zina lijapaja zina jindani Louis Kabutu kubalaka nkhani maiva umoyo wanu nkhani za chuma ukuyenda motani? Nkhani za chuma tinene zona sizikuyenda maga titona kuti mwana mbala ya kudya so kudya moyo somenda ndicho kudya chokha yayi pali zambiri zimene zimakhazi kuyenda ndi moyo so ngati kumbali ya za chuma ngati kumbali ya ndrama ikusowa titona kuti nthaya chakwera ija tikati zinthu zomakwera koma ndrama ndithu timagulisa nazo kumana zona timagulisa nthaya chakwera koma papa zikuvuta business ikuvuta paja ndrama sikuoneka marketing ya zinthu zapasika za minda sizili bwino ife limene ngati mavenda timadalira kuti nomwina alimi akagulisa zedi kula koma mitengo imene ilili pa ground sili bwino muone mkufoja sizikuyenda inu ngati zimene zikupangisa kuti nomwina ife ngati business zilivuta. Inu kuona kwanu mukuona kuti boma lichite chali pothana ndi mavuto amene waaza chumawo? Mwina mbali ya iwo ngati experience yawo pa nkhani sikoyamba kulowa mbomamu akandika chiwiri komanso ngati kumbali ya DPP mwina tokhala kachitatu ili mboma ali ndi njira zawo zimene akhala kuti lonjeza kuti zinthu pa miyezi yakuti zakhala zinthu zasintha mwanga takaluza September ujatika ngoti tavota mwina 2 months khala zinthu zavota zasintha kwambiri koma pa muthu akuona kuti no tikuthamangira mwina 7 months 8 months pamene mwina zinthu zungukwera mwina zilipokwera pomwepo sizikusunda zangu kukhazikika pomwe tinkalira nthaya chakwera ichi so tikupempha kuti ngati boma litiganizire mumalisa misonkho mwina zina zimene zabweretsa ngati mwina misonkho yowawa ndi zina zimene anatilonjeza ngati nkhani ya sukulu chani zimene zije masukulu aulera aja zatibwetsera mavuto ena ona kuti pa ground sipali bwino mbali ya katundu kukwera mbali ya mitengo ya katundu. Kodi mawu amene analankhula mtsogoleri wa dziko lino Profesa Arthur Mutharika akupasani chilimbikiso china chilichonse? Tidokhala ndi chilimbikiso komanso kuti kuyankhula kwa atsogoleri kumakhala kungoyankhula kuona kuti anthu angakhazikitsa bata komano kunazona patakhala kuti kusintha kuti mwina tikhale ndi dziko labwino ulamuliro wabwino aganizire kumene koko munthu wa mmidzi iye akati zake zayenda bwino ndoti adye kachuga kadzipezeka musavuta kanchere kadzipezeka musavuta so zinthu ngazimene zimapangisa kuti moyo wa munthu zikhala ofewa komanso zikhala kuti azidalira kuti ndi atsogoleri amene amagalizira miyoyo ya Malawi. Zina ndichakumaliza Louis Kabutu kuno kubalaka. Mmenemo ni mmene namalizira kuno kubalaka anyamata awiri anyamata mmene wakuinga mundemanga pankhani imene tikukambirana pano pa Wireless Times program imene yakulinji. Ayi Blessings tathokoza kwambiri ukhale ndi tsiku lopambana. Ndathokoza zikomo. Wanangwa wamva Blessings akucheza ndi amalawi akuti ndachinyamata uko komwe ku chakwani ndi amuko kubalaka ndiye kuyankhula tu ndithu mwanzeru kuyankhula with passion sindikudziwa kuti iweyo ukwamvesesa motani koma mwina usana
usanayike mulomo pa nkhani imeneyi timveso kuchokera komwe ku nsanjeko kuli mtolankhani wathu Innocent Kalikokha. Innocent Kalikokha, ukundimva? Yes, wayana mumveka bwino kwambiri ndithu. Chabwino. Tikumva kuti kwavuta ku nsanjeko. Ndikusanje chikwawa kapena ndikuchikwawa kokha kunsanje sizinafike izizi zizomasowesana ziwalo. Ayi ndithu muti zinamba kuchikwawa kwangabubu komano mmene mafika Saturday pamene nozimafalikira kunoko muti anthu anapha ndithu munthu kumuganizira nkhani zimenezi nkhani kuti ndisabodza ende anthu amene akupanga crime wonso akayeza kwaza kuti china chonse chili bwinobwino ndithu. Chabwino imeneyo tikhala program yapadera kuti timve kuti kuchikwawa kunsanje chikuchitika nchiyani koma nkhani ili pano waimva tikucheza ndi Malawi kumeneko sindiudzoti uli mbali ya KTT yoti nakonso ucheze ndi Malawi umve maganizo awo pamene nkhani zachuma zikuyendera mdziko muno. Yes wayana ine mauno ndili pa nsika wa chipatala pamene ndi paboma ndithu so apapa ndili ndi abambo awiri amene apereke maganizo awo malingana ndi nkhani imene tikukambirana pano. Choyamba tikudziwe ine ndine Edward Kashawo. Chabwino Akashawo nkhani ndimeneyi lachitano sabata latha mtsogoleri wa dziko lino anavomereza kunena kuti zinthu sikuti zagwira msewu zinayambe kuyenda bwinobwino anavomereza kuti pali mavuto osiyanasiyana amene sanakumzei ndipo anapereka chilimbikitso kuti zinthu zisintha. Leti mafuna timve maganizo anu inuyo kuna kuti kodi pa moyo wanu mukuona kusefuna kuti kosi kumbali ya zachuma palibe limene zikusiyeza moyo wanga kumbali ya chuma inabadaka nakhala kwathu kama kuti kakubiri mapezera timveka mozunziza kuziza mozunza pomwe chimanga kuvezera mochita leti ukhabe chinthu chovuta pamoyo wakhe nyamata kuti tipeze obiri limene ikuvuta padziko. Chabwino mina maganizo anu ndora muganizo kuti boma litani lili patsogolo chiyani kuti lithane ndi mavuto azachuma. Boma itapeza njira yabwino kuti kupanga makampani ena ang'ono kapena angongoleza midzi zotanga tokwathandizana kuti azipeza chizosowa zawo zatsiku koma chakuchezi kupezera kuma makobiri ndi akuso. Mungamenera nenera anapereka mawu chilimbikitso kunena kuti zinthu zisintha. Mwina inu zimene nayankhula president zikupatsani chiyembekezo. Ayi zosapatsa chiyembekezo chifukwa silinganene kuti pakapano pa zinthu zisintha pakati pano pati mkati mwa ndimi sizingasinthe kukhala kwati koma kovutika. Chabwino tathokoza kwambiri apa timveso ena tikudziweni pano. Ya ine ndine Mbusa Moses Rosi kuno kunsanje. Chabwino abusa alosi nkhani ndimeneyi president asamuleza kuti zinthu zinayambe kuyenda bwinobwino timafuna timve kumbali yanu kodi pamoyo wanu mukuona kusintha pa nkhani ya zachuma. Zoonadi pa nkhani ya zachuma zikuvuta kwambiri mdziko muno koma chakudya chikumapezeka kwambiri. Tinakakondwa kuti boma litiganizire dziko lino la Malawi kunena kuti chumanso kuti chiyambe kuyenda bwino. Tikutha kuvomezana nawo president zimene afotokoza kuti zinthu zikuyamba kumene komabe mmadziwa nthawi zambiri andale amangolankhula osafuna kupanga zinthuzo koma ifeyo ngati nzika zenizeni tikudandaula kwambiri kunena kuti ngati dziko ndalamaso ndizofunika. Ine of course mwachitsanzo ngati mafuta kusowa kwa mafuta kukupangisanso kuti zinthu zambiri kuno kunsanje zikwere komanso the whole Malawi. So ngati boma ipange njira zabwino kuti tithandizire dziko muno kuti mafuta ndi zina zotero zipezeke. So mina muganiza kuti boma lili patsogolo chiyani kuti mafuta amene mukambawa acheze. Ya boma ikhale ndi njira zoti ziwathandizire nzika zake za dziko lino. Ndicholinga chonena kuti boma lili ngati tate. Tsono tate anawo akamadandaula bambo wabwino amapanga njira zomuthandizira anawo. Ndife tikunena kuti ngati fe nzika za Malawi kupempha boma lama ya DPP ipeze njira zabwino itithandizire ifeyo kuti dziko lino lipitirize kuyenda bwino. Potenga ndi zimene anayankhula president Mutharika kuti zinthu zisintha pompano. Iniyo zimene zikupatsani chiyembekezo. Zimene sizikutipasa chiyembekezo ngati nzika chifukwa andale ambiri amangolankhula koma osachita. Ndikufuna kuti boma ife tipoivotera nayikhulupirira kuti ikhoza kusintha zinthu koma zina akupanga bwino zina ikulephera boma.
zikomo kwambiri tikuthokozeni chifukwa munalola kutenga nawo mbali pa program imeneyi. Umo ndi mmene ndachezera ndi makosana amenewa awayana. Tathokoza kwambiri Innocent, ukhale ndi tsiku lopambana. Zikomo kwambiri. Wanangwa Chafulumira, ukuona bwanji zimene amalawi akuyankhula pa ground kuchokera ku Nsanje komanso ku Balaka kumene tinayambira kucha kuti amalawi akuti bwanji pa nkhani zimenezi? Mukamvetsera amalawiwa akugwirizana, sakusiyana kwenikweni ndi mmene timanenera muno kuti mbali imene ikuoneka kuti ikuyenda ndi yachakudya. Chifukwa choti timadalira kwambiri chimanga ndi chimangacho chilipo. Ndiye mitengo yakenso chambogulisidwa pa mtengo wochipa. Koma tikanena kumbali mwina ya zachuma imeneyo mukhoza kumva kuti ambiri akunenabe kuti mbali imene yavuta. Makamaka ndalama sikupezeka kwenikweni, ndiye kuti anthu mphamvu yawo yogula kapena pa Chingerezi imene amati buying power yatsika kwambiri. Chifukwa choti sitikutha kupanga ndalama. So ndi kachiopsezo kakakulu mwina mongobwereza amene ndinapoyamba padza kuti ngati boma ife pano pati kumakhala ngati nyumba ya munthu yongopeza chakudya cha tsiku lomwelo. Ndikuti apapa tikuthamanga tipeze forex pang'ono, tikagule mafuta asasowe, tithamange tikagule mankhwala kuzipatala asasowe, tithamange tikatseke apo, komanso tibweze ku ngongole zimene zanenedwa kuti mwina pawani kwacha iliyonse ndiye kuti 90 namba ndiya ngongole. Uyizo titi pachabechabe. So chifukwa cha chimenecho chikhulupiriro chenicheni choti mavuto athu atha kusintha ndi chochepa kwambiri. Ayi, kufotokoza kumeneko kwa Wanangwa Chafulumira. Tapase mwayi alendo athu kuti ayankhule mawu omaliza pa nkhani imeneyi. Tiyambe ndi Benedicto Kondowe. Benedicto Kondowe, inu mukuona kuti take home message yathu ikhale yotani? Poyamba muyankhule kwa atsogoleri ndipo kachiwiri muyankhula kwa amalawi. Nkhani yayikulu ndiyonena kuti mavuto amene tili nawo zili ngati chitufya chimene munthu akhala kuyenda nacho kwa nthawi yayitali. Ngakhale atapasidwa tsiku la operation sikuti limachosa ululu umene amayenda nawo, pamene tsiku la operation limapereka chiyembekezo. Kutanthauza kuti monga mmene mtsogoleri wa dziko lino wanenera, pali zambiri zimene amalawi akuyembekezera chifukwa ndi ululu umene ayenda nawo kwa nthawi yayitali. Ndipo ena akadakonda kuti ululu umene utherero, koma tikudziwa kuti nkhani za chuma ena zimatenga nthawi. Koma message yayikulu ndiyonena kuti amalawi akumvabe ululu ndi amuthalika awonesese kuti ndondomeko zimene akukonza zikuthandizira kuti ululu umene amalawi akhala kuyenda nawo uthe, chifukwa iwowo sikoyamba kuyendesa boma, ndipo mwa mawu awo amalawi akufuna mawu amenewo akwaniritsidwe. Kwa amalawi azinzanga ndizonena kuti ndizoonadi tonse timavutika magawo osiyanasiyana. Ndinanenapo kunena kuti mwina pamene zinthu zikukwera timasalale ta anthu tikadali ochepa, ndi mbali ina imene kuyenera iwunikiridwe. Komanso simunganene kuti chuma chipita pasogolo ngati nkhani za magesi sizikukonzedwa, chifukwa kuti makampanies apange zinthu pakufunika magesi. Maibesa anenenapo za agriculture, mining, komanso tourism, manufacturing ndizofunika kwambiri, chifukwa pali zinthu zina zimene timapanga kunoko koma timalephera kuti tizikonze kuti tipeze ndalama zochulukirapo. So izizi ndi magawo ena amene mwina tikadawunikira pamene tikupita chitsogolo, koma timema amalawi kuti tonse tikhale pakati pa mayankho wokonza mavuto amene tinawo, chifukwa chamuthalika wokha amene angakonze. Zomwe kwambiri a Benedicto Kondowe, tathokoza kuti munalola kuti lero tikhale limodzi mpulogalamu ino. Timalize ndi Bertha Phiri amene ali Executive Director ku Malawi Economic Justice Network, MEGEN. Mawu anu omaliza ngotani? Zikomo kwambiri. Mawu omaliza akupita kuboma makamaka la dziko lino kunena kuti amalawi ali ndi chiyembekezo chachikulu. Pamene apita mumphulika amasankhidwa, amalawi amasankha ndi chiyembekezo chimene pakhala kusintha kwa zinthu. Ndipo chiyembekezo chimenechi chimene tamvera ndi amalawiwa kuphatikizapo ndi ine ndemu
zikuonesa kuti chiyembekezo chathu kuzilala ichote langa linali pempho kunena kuti TMC ayesese mmene akhazikitsira ndondomeko zina mwachangu kunena kuti maphunziro ndi aulere mbali ya chuma iso pakufunika kuti paoneke mutu wake bwinobwino ndikuonesesa kuti zinthu zisintha. Uthenga wina kupita kwa Malawi kunena kuti tayenera tikhale ogwirizana dziko litilikonde ndondomeko ino imene ikufuna isinthe zinthu ndi yomwe ikupangisa kunena kuti mwina ochita malonda sitikuivomera kapena kuti amakampani sakuivomera koma EIS ndi imene ikulunjika pakusiza zinthu zina zimene zikhoza kusintha chifukwa misonkho izichitika oyerayera ndipo iziwerengedwa mosavuta. Nje nkambi za boma ndi Amalawi tonse tayenera tigwirizane kunena kuti system imeneyi ikhale on surface ichitike komanso kulikonda dziko kutiona ndikatangale mandirenediyosii chifukwa zonsezi tikhoza kukamba tithuta chilipo tili-operated koma ngati Amalawi umene tilibe udindo ndekuti tizingozungulira pamodzi koma tigwirane manja tione kuti kodi masystem amene ayikidwa tikuthandizira bwanji kunena kuti chuma cha dziko lino chiyende bwino. Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri Mayi Bertha Phiri, tathokoza kuti munalola kuti khale limodzi siku la lero. Mukhale ndi siku lopambana. Zikomo kwambiri. Ndipo maunangwa ndikudziwa kuti anthu ena kumati chawanangwa ena wanangwa iwe ndi wanangwa tango kwangula 1 minute tisanachoke pamuzi pano. No, tinene pano kuti mawu amene alankhula President Peter Mutharika amveka. Poyamba tayamikire kuti kuzindikira kuti pali vuto ndi kubwera poyera ndi chinthu cha mtengo wapatali monga mtsogoleri palipo ena mwina amangolimbikisa kumakana zinthu zoti ndizoonekeratu. Komano chimene tingalipikise ndi choti kupita kutsogolo tiyang'ane kwambiri kuti mavuto amene atithane nawo osakhala pa nthawi ino yokha koma kwa mibado yathu yobwera kutsogolo kuchifukwa chimenecho chimene chingasinthe dziko la Malawi. Zikomo kwambiri wanangwa iwenso ndamene unakonza program ya lero. Zikomo kwambiri ndi yamikirenso mwapadera alendo athu Bertha Phiri ndi Benedicto Kondowe komanso atolankhani athu amene tinali nawo mprogramu iyi. Kunsanje tinali ndi Innocent Kalikoka komanso tinali ndi Blessings Makuwira kubalaka pamakina amene pande tinali ndi nzathu Chisomo Kasu. Kufikira mawa mmene tizabwerenso ndi programu ina ine Bayana Chunga ndikuti mwakumana nonse ndipo mukhale ndi tsiku lopambana. Zikomo. Amalawi kulinji kumabetsera kuti kulinji lakaya lilongwe kulinji kumzuzu mwanyeto kulinji nanga kuboma kukuchitika chani mwani akotia kuti bwanji kuti usauka kulilabe nanga osolora ledesi yaodeja chirukuko chuyenda bwanji nanga nkanizo nyatisa sikulijani kumboro pakati kulinji mwera nanga kwanuko kulinji kodi kuboma kustedi hausi kulinji nanga otuta mwadzuka bwanji ndakawata mziredio kukulijani kulinji tikudalira ino kulinji